Bismillah, alhamdulillah, jika video ini muncul di berandamu, ini adalah petunjuk dari Allah kepadamu. Setidaknya, sempatkanlah menulis sholawat kepada Nabi di kolom komentar. Insya Allah bisa menjadi bukti kecintaan kita untuk mendapat syafaat kelak di akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah atas karunia-Nya, dan sholawat senantiasa selalu tercurah kepada Nabi junjungan kita. Semoga kita semua selalu diberkahi kesehatan, kebahagiaan, dan keberhasilan di setiap langkah dan usaha kita. Dan semoga kita tidak mati, kecuali dalam kondisi beriman dan berislam. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, dalam kehidupan ini kita sering dihadapkan pada berbagai tantangan yang menguji kesabaran dan keimanan kita. Setiap tindakan dan perilaku kita memiliki dampak yang tidak hanya terasa di dunia, tetapi juga di alam spiritual yang lebih dalam. Tidur yang nyenyak adalah salah satu nikmat yang patut kita syukuri, namun ada beberapa dosa yang dapat mengganggu ketenangan tersebut. Dalam tradisi dan spiritualitas Islam, kita diajarkan untuk menjaga hati dan perilaku agar selalu berada dalam koridor yang diridhoi oleh Allah. Inilah 10 dosa yang dapat membuat tidur kita ngorok, menggugah kita untuk merenungkan kembali perilaku dan pilihan hidup kita. Pertama, makan berlebihan dan mengabaikan sunnah moderasi. Makan berlebihan merupakan salah satu kebiasaan yang umum dilakukan oleh banyak orang, tanpa menyadari dampak buruknya pada kesehatan. Dalam tradisi Islam, makanan bukan hanya untuk mengisi perut, tetapi juga berfungsi sebagai sarana ibadah dan menjaga kesehatan. Al-Quran mengingatkan kita, makan dan minumlah, dan janganlah berlebih-lebihan, sesungguhnya Allah tidak menyukai orang yang berlebih-lebihan. Quran Surat Al-Araf ayat 31. Hadits Rasulullah juga mengajarkan pentingnya moderasi dalam makan. Tidaklah anak Adam memenuhi bejana yang lebih buruk daripada perutnya. Hadits riwayat Tirmidzi. Ketika seseorang mengonsumsi makanan secara berlebihan, proses pencernaan menjadi terganggu, yang bisa mengakibatkan berbagai masalah kesehatan. Salah satu akibat dari pencernaan yang tidak efisien adalah tidur yang terganggu, termasuk ngorok yang disebabkan oleh saluran napas yang terhalang. Dalam pengalaman spiritual, banyak pelaku sufi yang menganjurkan puasa dan pengendalian diri dalam hal makanan untuk menjaga keseimbangan fisik dan spiritual. Puasa tidak hanya bertujuan untuk menahan lapar, tetapi juga membantu membersihkan tubuh dari racun dan memfasilitasi ketenangan jiwa. Ketika kita mampu mengendalikan nafsu makan, kita akan merasakan efek positif dalam tidur kita, menjadikannya lebih nyenyak. Menghindari makanan berat sebelum tidur dapat membantu mencegah ngorok dan gangguan tidur lainnya. Dalam konteks kesehatan, penting untuk memperhatikan jenis makanan yang dikonsumsi, bukan hanya kuantitasnya. Makanan yang kaya lemak dan karbohidrat sederhana dapat menyebabkan penambahan berat badan yang berkontribusi pada masalah tidur. Sufi menyatakan bahwa kedamaian batin dapat dicapai melalui pola makan yang sederhana dan sehat. Oleh karena itu, menjaga pola makan yang baik juga menjadi bagian dari ibadah dan upaya mendekatkan diri kepada Allah. Selain itu, memperhatikan waktu makan sangat penting, di mana makanan terakhir sebaiknya dikonsumsi beberapa jam sebelum tidur. Dengan cara ini, tubuh memiliki cukup waktu untuk mencerna sebelum kita beristirahat. Adanya kesadaran tentang makan berlebihan dan moderasi akan menciptakan keselarasan antara tubuh dan jiwa. Ketika tubuh sehat dan tidak terganggu oleh makanan, tidur kita pun akan lebih berkualitas. Dalam tradisi Islam, ini menjadi pengingat bagi kita untuk senantiasa bersyukur atas nikmat yang diberikan Allah, termasuk makanan. Maka, dengan menjaga pola makan yang baik, kita dapat menghindari tidur ngorok dan meningkatkan kualitas ibadah kita. Kedua, lalai sholat malam, qiyamul lail. Sholat malam merupakan salah satu amalan sunnah yang sangat dianjurkan dalam tradisi Islam. Mengabaikan sholat malam berarti melewatkan kesempatan untuk mendapatkan ketenangan dan keikhlasan hati sebelum tidur. Al-Quran menegaskan pentingnya ibadah malam, sesungguhnya bangun di waktu malam adalah lebih tepat dan bacaan di waktu itu lebih berkesan. Quran Surat Al-Muzammil ayat 6. Dalam hadits, Rasulullah bersabda, "Solat yang paling utama setelah yang fardhu adalah solat malam." Hadits riwayat Muslim.
Dengan melaksanakan sholat malam, seseorang dapat merenungkan hidupnya, bertaubat atas kesalahan, dan memperbaiki niatnya. Selain itu, sholat malam juga menjadi waktu yang tepat untuk bermunajat kepada Allah dan meminta petunjuknya. Ketenangan yang diperoleh dari sholat malam bisa mengurangi stres dan kecemasan yang dapat mengganggu tidur. Kualitas tidur yang baik sangat dipengaruhi oleh keadaan batin kita sebelum tidur, yang dapat dipengaruhi oleh ibadah. Para ahli kesehatan menyatakan bahwa ritual tidur yang baik mencakup ketenangan pikiran dan jiwa. Tidur yang berkualitas juga berkaitan erat dengan kedamaian batin yang diperoleh dari ibadah malam. Dalam konteks spiritual, Sufi meyakini bahwa sholat malam adalah waktu di mana rahmat dan keberkahan Allah turun. Dengan demikian, melalaikan sholat malam berarti merugikan diri sendiri dan kehilangan peluang untuk mendekatkan diri kepada Allah. Selain itu, ketiadaan sholat malam seringkali membawa pada rasa kesepian dan ketidakpuasan di dalam hati. Seorang pelaku spiritual yang rutin melaksanakan sholat malam biasanya lebih mudah mendapatkan tidur yang nyenyak dan damai. Praktik ini mengajarkan kita untuk tidak hanya fokus pada kebutuhan fisik tetapi juga kebutuhan spiritual. Ketika kita mendekatkan diri kepada Allah, kita merasakan ketenangan yang berdampak pada kualitas tidur kita. Dengan rajin sholat malam, kita juga memperkuat ketahanan mental dan spiritual yang membantu menghadapi berbagai masalah hidup. Kedisiplinan dalam beribadah membawa pada pengendalian diri yang lebih baik dalam berbagai aspek kehidupan. Maka, sholat malam bukan hanya sebuah amalan, tetapi juga menjadi sarana untuk mencapai kedamaian dalam tidur. Dengan menjalankan sholat malam, kita bisa terhindar dari gangguan tidur seperti ngorok dan meningkatkan kualitas ibadah kita. Ketiga, amarah yang tak terkendali. Amarah adalah emosi manusia yang seringkali sulit dikendalikan dan dapat menimbulkan banyak masalah. Dalam tradisi Islam, mengendalikan amarah sangat ditekankan untuk menjaga hubungan dengan sesama dan dengan Allah. Al-Quran berfirman, dan orang-orang yang menahan amarahnya dan memaafkan kesalahan orang lain, Quran Surat Ali Imran ayat 134. Rasulullah pun memberikan peringatan dengan sabdanya, jangan marah, maka bagimu surga. Hadits riwayat Al-Bukhari. Ketika amarah tidak terkontrol, tidak hanya hubungan antar manusia yang terganggu, tetapi juga dampak buruk terhadap kesehatan fisik. Stres yang diakibatkan oleh amarah berlebihan dapat menyebabkan berbagai gangguan, termasuk pada kualitas tidur. Tidur yang terganggu seringkali disertai dengan ngorok akibat saluran napas yang tertekan. Amarah juga menciptakan kegelisahan yang merusak ketenangan batin, sehingga mengganggu proses tidur yang berkualitas. Dalam pengalaman spiritual, pelaku sufi mengajarkan pentingnya mengendalikan emosi dan mengampuni kesalahan orang lain. Dengan demikian, kita dapat menenangkan jiwa dan menciptakan lingkungan yang kondusif untuk tidur. Menahan amarah bukan hanya bermanfaat untuk kesehatan mental, tetapi juga meningkatkan kualitas tidur. Ada pula bukti dari ahli kesehatan bahwa orang yang sering marah memiliki kualitas tidur yang buruk dan rentan terhadap gangguan tidur. Oleh karena itu, penting untuk mempraktikkan teknik relaksasi sebelum tidur agar tidak terpengaruh oleh amarah yang menumpuk. Suatu teknik yang dianjurkan adalah melakukan meditasi atau zikir untuk menenangkan pikiran dan emosi. Amarah yang terpendam dapat mengganggu sistem saraf yang berimbas pada kesulitan untuk tidur nyenyak. Dalam tradisi Islam, merelakan dan memaafkan adalah cara untuk membebaskan diri dari belenggu emosi negatif. Dengan mempraktikkan hal ini, kita dapat meraih kedamaian yang mendukung tidur yang lebih baik. Selain itu, membangun hubungan yang baik dengan sesama akan mengurangi potensi konflik yang memicu amarah. Maka, menahan amarah bukan hanya bermanfaat dalam interaksi sosial, tetapi juga dalam meningkatkan kualitas tidur. Dengan menjaga emosi, kita bisa terhindar dari masalah tidur, termasuk ngorok, dan meraih kehidupan yang lebih damai. Keempat, lalai dalam bertaubat dan berzikir. Taubat dan zikir merupakan aspek penting dalam kehidupan seorang muslim yang ingin mendekatkan diri kepada Allah. Keduanya berfungsi untuk membersihkan jiwa dan menghilangkan beban pikiran yang dapat mengganggu ketenangan tidur. Al-Quran menegaskan, maka ingatlah aku, niscaya aku ingat, pula, kepadamu. Quran Surat Al-Baqarah ayat 24. Dalam hadits, Rasulullah bersabda, barang siapa yang melazimkan istighfar,
Allah akan memberikan kelapangan dari setiap kesempitan. Hadits riwayat Abu Dawud. Ketika seseorang lalai dalam berzikir, pikirannya menjadi penuh dengan kekhawatiran dan ketidakpastian. Hal ini dapat menyebabkan insomnia dan kualitas tidur yang buruk, termasuk munculnya masalah ngorok saat tidur. Proses bertaubat dan berzikir membantu menenangkan pikiran dan menstabilkan emosi sebelum tidur. Dengan mengingat Allah, kita menciptakan suasana hati yang tenang, yang sangat berpengaruh pada kualitas tidur kita. Ahli kesehatan menyatakan bahwa praktik spiritual seperti zikir dapat membantu mengurangi stres dan meningkatkan kesehatan mental. Dalam pengalaman spiritual, banyak pelaku sufi mengamalkan zikir secara rutin sebelum tidur untuk mendapatkan kedamaian. Ini menjadi ritual penting untuk menutup hari dengan penuh syukur dan harapan. Zikir juga menjadi cara untuk membebaskan diri dari pikiran negatif dan perasaan bersalah yang mengganggu tidur. Menghilangkan beban pikiran dengan berzikir akan membuat hati lebih lapang dan siap untuk tidur dengan tenang. Selain itu, taubat yang tulus dapat membawa kepada pengampunan dan ketenangan jiwa. Dengan jiwa yang tenang, tidur kita pun akan lebih nyenyak dan terhindar dari gangguan. Dalam tradisi Islam, menjaga hubungan dengan Allah adalah kunci untuk meraih kebahagiaan dan ketenangan dalam hidup. Kesadaran akan kesalahan yang diperbuat dan berusaha untuk memperbaikinya adalah bagian dari proses spiritual. Dengan mengingat Allah, kita mampu mengubah diri menjadi lebih baik dan menghindari perilaku yang merugikan. Maka, bertaubat dan berzikir sebelum tidur bukan hanya ritual, tetapi juga cara untuk memastikan tidur yang berkualitas. Dengan demikian, mengamalkan kebiasaan ini akan membantu kita terhindar dari gangguan tidur seperti ngorok dan meningkatkan kualitas ibadah kita. Kalima, keserakahan dan ketamakan duniawi. Keserakahan dan ketamakan merupakan sifat yang sering kali merusak kehidupan seseorang, baik secara spiritual maupun fisik. Dalam tradisi Islam, kita diajarkan untuk tidak terjebak dalam mengejar harta dan kekuasaan yang bersifat sementara. Al-Quran memperingatkan, kamu telah dilalaikan dari mengingat Allah oleh berlomba-lomba memperbanyak harta, sampai kamu masuk ke dalam kubur. Quran Surat At-Takatsur ayat 1-2. Hadits Rasulullah pun menyatakan, seandainya anak Adam memiliki 2 lembah emas, dia akan mencari lembah ketiga. Hadits riwayat Muslim. Keserakahan tidak hanya mengganggu kehidupan sosial kita, tetapi juga menyebabkan stres dan ketidakpuasan. Kegelisahan akibat keinginan yang tidak terpuaskan dapat menyebabkan gangguan tidur, termasuk ngorok. Ketika kita terlalu fokus pada harta dan kekayaan, kita kehilangan momen-momen berharga dalam hidup, termasuk waktu beribadah. Para ahli menyebutkan bahwa stres yang diakibatkan oleh ambisi yang berlebihan dapat merusak kesehatan mental dan fisik. Dalam pengalaman spiritual, pelaku sufi menekankan pentingnya bersyukur atas apa yang dimiliki, tanpa terjebak dalam keserakahan. Rasa syukur membawa pada kedamaian yang berdampak pada kualitas tidur yang lebih baik. Dengan menyadari bahwa segala sesuatu di dunia ini hanyalah sementara, kita bisa mengurangi rasa cemas dan khawatir. Ketenangan jiwa sangat penting dalam mencapai tidur yang berkualitas, di mana keserakahan tidak memiliki tempat. Menerima dengan lapang dada apa yang Allah berikan menjadi cara untuk menghindari perasaan kekurangan. Suatu pendekatan yang dianjurkan adalah dengan memperbanyak sedekah dan berbagi, yang membawa kebahagiaan dan ketenangan hati. Dengan berbagi, kita menyadari bahwa kebahagiaan tidak hanya datang dari harta, tetapi dari hubungan sosial dan spiritual yang baik. Ketika kita mengalihkan fokus dari duniawi kepada spiritual, kita dapat merasakan ketenangan yang mendalam. Tindakan sederhana seperti berbagi rezeki dapat membawa pada kebahagiaan dan kesejahteraan yang lebih besar. Dengan demikian, kita akan terhindar dari kegelisahan yang mengganggu tidur dan kehidupan sehari-hari. Kesadaran akan pentingnya hidup sederhana akan membantu kita menemukan kebahagiaan sejati. Maka, menjauhkan diri dari keserakahan akan membawa kita pada tidur yang lebih nyenyak dan mendekatkan diri kepada Allah. Keenam, hubungan yang buruk dengan orang tua. Hubungan yang buruk dengan orang tua dapat memengaruhi kesehatan mental dan emosional seseorang. Dalam Islam, berbuat baik kepada orang tua adalah sebuah kewajiban dan bagian dari amal soleh. Al-Quran mengingatkan kita, dan kami perintahkan kepada manusia agar berbuat baik kepada kedua orang tuanya.
Quran Surat Al-Ankabut ayat 8. Hadits Rasulullah menyatakan, ridho Allah terletak pada ridho orang tua, dan murka Allah terletak pada murka orang tua. Hadits riwayat Tirmidzi. Ketidakpuasan dalam hubungan keluarga dapat menyebabkan stres dan kecemasan yang berpengaruh pada kualitas tidur. Banyak penelitian menunjukkan bahwa hubungan yang harmonis dapat meningkatkan kesehatan mental dan fisik. Dalam konteks tidur, hubungan yang buruk seringkali menyebabkan pikiran dan emosi negatif saat menjelang tidur. Suatu cara untuk memperbaiki hubungan dengan orang tua adalah dengan melakukan komunikasi yang baik dan terbuka. Dengan berusaha memahami dan menghargai perasaan orang tua, kita dapat menciptakan suasana yang lebih harmonis. Ketika kita berbuat baik kepada orang tua, kita merasakan kebahagiaan yang berimbas pada kualitas tidur kita. Para ahli menyarankan agar kita menyelesaikan konflik dengan cara yang konstruktif agar tidak mengganggu ketenangan jiwa. Dalam tradisi spiritual, menjaga hubungan baik dengan keluarga dianggap sebagai salah satu sumber berkah. Keluarga yang harmonis menjadi tempat perlindungan dari stres dan kecemasan yang mengganggu tidur. Dengan melakukan tindakan baik, seperti membantu orang tua, kita memperkuat ikatan emosional yang positif. Hubungan yang baik juga menjadi sumber motivasi untuk menjalani hidup dengan lebih baik. Dalam pengalaman spiritual, menjaga hubungan dengan orang tua adalah salah satu cara untuk mendekatkan diri kepada Allah. Memperbaiki hubungan ini bukan hanya untuk kepentingan pribadi, tetapi juga untuk menciptakan lingkungan yang lebih baik. Ketika kita berusaha untuk mengurangi konflik, kita menciptakan ruang untuk ketenangan dan kedamaian dalam hidup. Maka, hubungan yang baik dengan orang tua sangat penting untuk mencapai tidur yang nyenyak dan mendamaikan jiwa. Dengan berusaha berbuat baik kepada orang tua, kita akan terhindar dari gangguan tidur, termasuk ngorok, dan meningkatkan kualitas ibadah kita. Ketujuh, sifat hasad dan dengki. Hasad dan dengki adalah dua sifat buruk yang dapat merusak hubungan sosial dan spiritual seseorang. Dalam tradisi Islam, kita diajarkan untuk bersikap positif dan menghindari perasaan iri terhadap orang lain. Al-Quran memperingatkan, dan dari kejahatan orang yang dengki apabila ia dengki, Quran Surat Al-Falaq ayat 5. Hadits Rasulullah menyatakan, hasad akan memakan kebaikan sebagaimana api memakan kayu bakar. Hadits riwayat Abu Dawud. Perasaan hasad dapat menyebabkan ketidakpuasan dan kegelisahan yang berdampak pada kesehatan mental. Kegelisahan ini seringkali mengganggu tidur, menyebabkan gangguan seperti ngorok dan insomnia. Mengatasi perasaan hasad memerlukan kesadaran dan usaha untuk memperbaiki niat serta sikap hati. Sufi mengajarkan pentingnya menumbuhkan rasa syukur atas apa yang kita miliki, daripada membandingkan diri dengan orang lain. Dengan bersyukur, kita dapat membebaskan diri dari belenggu perasaan negatif yang merusak ketenangan jiwa. Hasad seringkali muncul dari ketidakpuasan terhadap diri sendiri yang perlu kita atasi dengan peningkatan diri. Para ahli menyatakan bahwa ketenangan batin berhubungan erat dengan cara kita memandang orang lain dan diri sendiri. Dengan demikian, menghilangkan perasaan hasad adalah langkah penting untuk mencapai kualitas tidur yang baik. Selain itu, menjaga lisan agar tidak membicarakan keburukan orang lain juga menjadi bagian dari upaya ini. Dalam pengalaman spiritual, banyak pelaku sufi yang menghindari pergaulan dengan orang yang menyebarkan hasad. Hal ini dilakukan untuk melindungi diri dari pengaruh negatif yang dapat merusak kesehatan mental dan spiritual. Dengan menumbuhkan rasa cinta dan empati kepada orang lain, kita dapat menciptakan lingkungan yang lebih positif. Ketika kita mampu mengendalikan perasaan hasad, kita akan merasakan kedamaian yang mendalam. Ketenangan jiwa yang didapat akan sangat mendukung kualitas tidur yang lebih baik. Maka, menjauhkan diri dari sifat hasad dan dengki akan membawa kita pada kehidupan yang lebih harmonis. Dengan demikian, kita bisa terhindar dari gangguan tidur seperti ngorok dan lebih mendekatkan diri kepada Allah. Kedelapan, menyia-nyiakan amanah dan tanggung jawab. Menjaga amanah dan tanggung jawab adalah prinsip penting dalam tradisi Islam yang harus kita junjung tinggi. Setiap individu memiliki amanah yang harus dipenuhi, baik dalam hubungan sosial maupun keluarga. Al-Quran menyatakan, sesungguhnya kami telah menawarkan amanat kepada langit, bumi, dan gunung-gunung, tetapi mereka enggan untuk memikulnya dan mereka khawatir akan mengkhianatinya.
Quran Surat Al-Ahzab ayat 72. Hadits Rasulullah juga menekankan, tidak ada iman bagi orang yang tidak amanah. Hadits riwayat Ahmad. Mengabaikan amanah dapat menimbulkan rasa bersalah yang terus mengganggu pikiran, terutama saat menjelang tidur. Banyak orang yang merasa tertekan karena tidak dapat memenuhi tanggung jawab mereka yang berdampak pada kualitas tidur. Dalam pengalaman spiritual, pelaku sufi mengajarkan pentingnya menjaga amanah agar mendapatkan keberkahan. Dengan melaksanakan tanggung jawab, kita menciptakan harmoni dalam hidup yang berimbas pada ketenangan jiwa. Menyelesaikan amanah dengan baik juga menjadi bagian dari ibadah yang mendekatkan diri kepada Allah. Para ahli menyebutkan bahwa tanggung jawab yang ditunaikan dengan baik membawa rasa lega yang mendukung tidur yang nyenyak. Ketika kita merasa tidak ada beban pikiran karena amanah yang dilaksanakan, tidur kita menjadi lebih berkualitas. Mengabaikan amanah seringkali menimbulkan kegelisahan yang berlarut-larut, mengganggu konsentrasi saat tidur. Suatu pendekatan yang baik adalah menyusun prioritas dan merencanakan langkah-langkah untuk memenuhi amanah. Dengan perencanaan yang baik, kita dapat menghindari perasaan tertekan dan menjalani hidup dengan lebih tenang. Menghormati dan memenuhi amanah juga akan mendapatkan ridho Allah yang mendatangkan keberkahan dalam hidup. Tanggung jawab yang dilakukan dengan penuh kesadaran menciptakan kepercayaan dalam hubungan sosial. Dengan demikian, kita akan merasa lebih tenang dan siap menghadapi tantangan yang ada. Dalam tradisi Islam, menjaga amanah merupakan bagian dari identitas seorang Muslim yang baik. Maka, melaksanakan amanah bukan hanya untuk diri sendiri, tetapi juga untuk kebaikan orang lain. Dengan menjalankan amanah dengan baik, kita akan terhindar dari masalah tidur, termasuk ngorok, dan mendekatkan diri kepada Allah. Kesembilan, meninggalkan kewajiban keluarga dan anak. Kewajiban kepada keluarga dan anak adalah salah satu aspek terpenting dalam hidup yang sering kali diabaikan. Dalam Islam, menjaga dan mendidik anak adalah tanggung jawab yang harus dilaksanakan dengan baik. Al-Quran menegaskan, peliharalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Quran Surat At-Tahrim ayat 6. Hadits Rasulullah mengingatkan, setiap dari kalian adalah pemimpin, dan setiap pemimpin akan dimintai pertanggungjawaban atas yang dipimpinnya. Hadits riwayat Bukhari dan Muslim. Ketika seseorang mengabaikan kewajiban ini, tidak hanya anak yang terkena dampak, tetapi juga kesehatan mental orang tua. Ketidakpuasan dalam menjalankan peran sebagai orang tua dapat menyebabkan stres yang berimbas pada tidur. Banyak orang yang merasa bersalah karena tidak bisa memenuhi kebutuhan keluarga, yang dapat menyebabkan insomnia. Dalam pengalaman spiritual, menjaga keluarga menjadi salah satu cara untuk mendekatkan diri kepada Allah dan mendapatkan keberkahan. Keluarga yang harmonis memberikan dukungan emosional yang sangat penting dalam mencapai ketenangan jiwa. Para ahli menyarankan agar kita meluangkan waktu berkualitas bersama keluarga untuk memperkuat hubungan. Keterlibatan dalam kehidupan anak membantu menciptakan rasa aman dan nyaman bagi mereka. Dengan demikian, anak yang merasa diperhatikan dan dicintai akan tumbuh menjadi individu yang lebih baik. Keluarga yang saling mendukung juga menciptakan lingkungan yang sehat bagi setiap anggota untuk berkembang. Dalam tradisi Islam, menjaga hubungan dengan keluarga dianggap sebagai salah satu bentuk ibadah yang mulia. Ketika kita dapat menjalankan kewajiban dengan baik, kita merasakan kepuasan yang mendalam yang mendukung kualitas tidur. Menghindari konflik dengan anggota keluarga juga penting untuk menciptakan suasana yang damai di rumah. Suatu langkah yang baik adalah berkomunikasi secara terbuka dan jujur dengan anggota keluarga. Dengan begitu, kita bisa menyelesaikan permasalahan yang ada tanpa menimbulkan beban di pikiran. Maka, melaksanakan kewajiban terhadap keluarga bukan hanya untuk kebaikan mereka, tetapi juga untuk kesejahteraan diri sendiri. Dengan menjalankan tanggung jawab ini, kita dapat terhindar dari gangguan tidur, termasuk ngorok, dan meningkatkan kualitas ibadah kita. Kesepuluh, dosa menyakiti sesama, ghibah, fitnah, dan adu domba. Menyakiti sesama melalui ghibah, fitnah, dan adu domba adalah tindakan yang sangat dilarang dalam tradisi Islam. Dalam Islam, kita diajarkan untuk menjaga lisan dan bertindak baik terhadap orang lain. Al-Quran memperingatkan, dan janganlah sebagian kamu menggunjing sebagian yang lain. Quran Surat Al-Hujurat ayat 12.
Rasulullah bersabda, "Tahukah kalian apa itu ghibah? Ghibah adalah engkau menyebut saudaramu dengan sesuatu yang tidak disukainya." Hadits riwayat Muslim. Sifat ghibah dan fitnah dapat merusak hubungan sosial dan menyebabkan perpecahan dalam masyarakat. Keterlibatan dalam praktik ini menciptakan perasaan bersalah dan ketidakpuasan yang mengganggu kesehatan mental. Gangguan ini dapat berimbas pada tidur yang tidak nyenyak, termasuk munculnya ngorok saat tidur. Dalam pengalaman spiritual, pelaku sufi seringkali mengingatkan pentingnya menjaga lisan agar tidak mencelakakan orang lain. Dengan menjaga lisan, kita dapat menciptakan lingkungan yang lebih harmonis dan damai. Ketika kita menghindari menyakiti orang lain, kita merasakan ketenangan jiwa yang mendukung tidur yang lebih baik. Ahli kesehatan menyatakan bahwa pikiran positif dan hubungan yang baik dapat meningkatkan kualitas tidur secara signifikan. Mengurangi ghibah dan fitnah menjadi langkah penting dalam menjaga kesehatan mental dan emosional. Suatu cara untuk menjaga lisan adalah dengan fokus pada hal-hal yang positif dan membangun dalam berbicara. Dengan berusaha untuk tidak membicarakan keburukan orang lain, kita menciptakan suasana yang lebih baik di sekitar kita. Ketika kita mampu menjalin hubungan baik dengan sesama, kita akan merasakan kedamaian dalam hati. Ketenangan jiwa ini sangat penting untuk tidur yang berkualitas dan bebas dari gangguan. Maka, menjauhi perbuatan ghibah, fitnah, dan adu domba bukan hanya untuk orang lain, tetapi juga untuk diri sendiri. Dengan menjaga lisan dan perilaku, kita meningkatkan kualitas hidup dan kesehatan mental kita. Dalam tradisi Islam, menjaga hubungan baik dengan sesama adalah bagian dari tanggung jawab sosial kita. Dengan demikian, menghindari dosa-dosa ini akan membantu kita terhindar dari gangguan tidur, termasuk ngorok, dan mendekatkan diri kepada Allah. Demikian yang dapat saya sampaikan, semoga yang menyimak sampai akhir terhindar dari neraka dan dimasukkan dalam surganya.